Lungdam ei maw. Lai Siangtho sim ni maw, tua khit ciangin ah i vekin ah tu kik ni in ah. Hih i Lai Siangtho tu kum a ding, phamawh lai lel vua le phamawh kei. Piancilna a lian 37 a neu 3 panin ah 4na i vekpi in ah simkhawm masa ni in ah, tua khit tak ciangin ah, den a thubulphuh pen ahih manin ah den a PowerPoint pen a kizang thei in ci ei. Khai leng uai, a tang tu-in a cihna panin a vekpi in ah simkhawm ni. Tu-in Israel in a tadangte khat peuhpeuh sangin Joseph it zaw hi. Bang hang hiam cih leh a teek khitin a neih a tapa ahi hi. Amah in ama adingin puantualpi bansau khat a bawlsak hi. Ahi hangin a pa un a sanggamte khempeuh sangin amah a itzawkna a sanggamte in a muh uh ciangin amaute in Joseph mudah uh a, nuamtakin amah hopih thei lo uh hi. Mun khat sim lai ni. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Topa eite a hong hup a, a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina a hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Khai lei taklamate len ni in ah, Topa in na hoih sit nei lo hi, ci-in ah na kihopih vo le, tua tawh tu kik ni ei. Na kiho, na kinosiat un la, Topa in ah eite adingin ah na hoih, thuman mite adingin ah na hoih sit nei lo hi cih tua pulak nuam hang ei. Limtakin na na ngaihsak un la, thuzaksak ding teng hong pulak nuam masa ing in ah, tukal sung biakinn tangthang kuan i tutphahte hoih sa hiang uai. Hoih mahmah ahih manin ah, i biakinn sung pen inn mai-ah i lut tak ciangin ah, no drink kici ngiat maw, no food, no drink kici in ah, ahi zong en kipua kha zel, ahi zongin ah thawl tawi puak le pua ding, eima omna ciatciat hoihtakin ah tansinzi bawl ding hang a, hih biakinn tangtha hong kuan khempeuh a vekpi in ah, khutbetna tawh pahtawina pia dih ni ai maw nguai. In ah Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah secretary pu'n hong gen, Friday ni ciangin ah, nai 7 le langin ah biakinn mun thak ah tavuan kiluaina om ding ahih man a lui le a thak, hun laptakin ah kim sawm ni cih. Tua tak ciangin ah calendar zong a ngah nai lote in ah den ciangin ah Pa Lianpite ahi zongin ah, Pa Kim, Pa Kam Kimte ahi zongin ah hong puaksak nop leh upaten na na piaksak un cih zong, calendar zong a ngah nai lote in na na la un cih zong, pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah zing ciang pan kipanin ah, nai 9, tuni tak mahmah in ah zong thungen nupite hih biakinn ah, a ngiah sawm zong om ahih manin nakpi takin ah i lungdam a. Ahi zongin ah tuni tak pan a ngiakte tawh, a ngiak zo lo, ahih kei leh antang lian a kipia lo ahi zongin ah thungetna a kihel thei ding khempeuh zing ciangin ah nai 9 in ah hih biakinn ah tung ding hang a, nai 1 kim ciang thu ngenin tua hun sung pen thunget khopna hun hi ding a, tua lo i biakinn a ngiakte le pawlpi a ding a, Pasian a ding a antangte in ah amau tua khit ciang hun hong la zel ding a, nai 9 le nai 1 kikal sungin ah i vektangin ah thu ngen khawm den ding hi hang cih tukal sung bup, i hun i sak ding hi hang. Tua tak ciangin ah, Topa'n thupha hong pia in ah, i tutphah a kizo nai lo pawlkhat om in tuate maikal sung hiam khat ah, ahih kei leh nitak lam hiam khat in ah, kisem ding hi cih tua, hong pulak ning in ah, mimal kim i nuntakna sungah Topa in ah tu kum sung pen maipha ngah kum i cih ngiat mah bangin ah maipha a ngah ngiat dingin ah i Topa'n a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei san. In, i hun pen a sawt hi lo in ah, ei a kipan hak hi zaw hi hang. Tu zanzan hak i manin ah, kipai baih zo lo ahih manin ah, tua ahih manin ah i hun pen sawt tuan lo ding. Ahi zongin ah, nai 3 a sat khit deuh ciangin ah bel an buk lam a ten, a na kigin kholhkholh dingin ah amaute kiangah a thum in ah, an ne lo in ah, nai 3 ci lai zang nai 4 sat khit ciang maw. In ah, i vekpi a an ne lo a ciah lo ding cih tua hong pulak sawn nuam ing ei. Hai le tuni-in ah, ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, a luinate kikhelin a thak a piang zo hi ci ahi zongin, i milui ngeina bei in mi thak suahna ahi zongin ah tuate ngaihsunsun in ah ka om laitakin ah, bangbang hi ta leh tukum maipha ngah kum ahih manin ah, maipha cih pen koi lai pan hong pai mawk a, Lai Siangtho sungah kuaten maipha ngah a cih teng ka lungsim ah hong suak in ah, tuni-in ah i thulu dingin ah Late 84 tang 11, tukum i thubulphuh le 37na, dena i simna sung bulphuh in ah maipha a ngah Joseph cih thulu in bulh in ah kikum nuam hi hang. Maipha ngah Joseph. Hih Joseph nuntakna pen ka neu panin ah Sunday school ah ka kah takteh hoih sa ngiat, zaknop sa ngiat, zong thupi sa ngiat, zong etteh taksa ka hih manin ah, Malaysia ka nasepnate kiangah pen ka min pen Joseph hi se hi ve. Ka min piang pulak hong thei lo in ah, niangtui sai-ah ka sepna ahi zong nasepnate ah ka lawmte tawh ka kithuahna ah pen Malite le naseppite in hong theih pen Joseph. Bang hanga hih pa nuntakna pakta in bang hangin ah thangah huai hiam cih tuni-in ah Topa kammal sungah enkhawm ding hi hang. Joseph pen amah a pa in it mahmah hi, a pa in ah maipha ngahsak hi. A sanggamte sangin it zaw hi. A nihna ah ama maipha ngahna pen bang hi ding hiam cih i et tak ciangin, Pasian i piak Joseph min a ngah khit, nu le pa sung pan a suah khit tak ciang, tua nu le pa i kiangah omin nu le pa sawl a mang mahmah Joseph hi cih pen kimu thei. Joseph pen tuu cingah a sanggamte kiangah an a puak zel cih pen i Lai Siangtho sungah kigelh ahih manin ah, hih maipha a ngah Joseph i nuntakna ah amah pen Pasian maipha a ngahna pen a masa in ah a sanggamte, a nu a pate, a pianna pate, a sanggam laizomte i thu mang. A nihna a pa sawl bangbanga a pa nasepna huh in ah panpih. Tua tak ciangin amah pen mang nei-in tua sun mangte tawh a nungta mipa khat ahihna zong kimu in, tuate Piancilna a lian 39, a neu 21na ka thangah mahmah pen, amah pen Pasian tawh omkhawm hi ci. Halleluiah. Ko ka unau sung uah a maipha ngah i ci diam, bang ci diam thei lo in ah, ka pa a hopih ngam, ka pa a tai ngam, ka pa cih bang a nial ngam pen kei hi se ka hi ve. Tua manin lo ah ka ngiah uh ciangin ah, ka pa pen amah nasep hanciam mi ahih manin, tua ka pa in ah pen lo kuan baih ding, ciah baih cih khawng pen amah ut lo, ciah hak ding hi den ahih manin ah, aman hong pulak ding pen aman ciah ni ei hong ci lo a, ko ciah ngam vet lo ka unau uh a. Tua pen ka ute un ah kei pen ka neu tunga paupau dan hi leng kilawm in ah, kamtam kaitam thei lo in ah, ka pa in ah lo ah a pai ciang ahi zongin, sing a suihna ahi zongin, hei khat ka phuak zawh a kipat ka pa'n ngam sungah hong paipih den. Tuate lo ngi cih khawng zong hong hawlpih den in ah, tua manin bang hanga aman a lungsim khat hong deihna khat om hiam thei lo in ah, kei hong kai kawikawi in, tua ahih manin ah ka cih bangbang ken pen in ah ka cih leh ka pa heh ngam lo. Tua manin lo kuan nangawn in ciah ni ka cih ciangin ah, ka pa in ah hong nial ngam lo, ciah ni ei tua hi leh ci ahih manin, kei pen ka ute in ah sawltak a ciah nop ciang ahi zongin ah sawltak a nen ken ciah ni ci den. I pa, ka pa i maipha ngah mahmah in ka ute ci leng tuhun tawh kituak het lo in ah, ka ute ci leng, amau inn lam kimakaih dan a sat zong tuak kei, vuak zong tuak kei mete. Ka pa pen amah khut la manlang mahmah ahih tak cianga, sam bang hong metsak cianga lusu kha leng i beng tep ziau e, i pil nadinga. In ah tua dana a om ka pa hi in ah, amah pen sikan ci mahmah, thu pen dot kik khuan om ngiat lo. Tua ahih manin tua zah ka pa sikan a nei mahmah, a thahat mahmah ka pa in kei maipha hong piak tak ciangin ka cih bangbang le ka hopih bang ka pa heh ngam loin hong pia hi. Ahi zongin tunin i Khristian nuntakna ah tunin Pasian maipha a mu taktakte zong tua bangmah in i hihna bangkimah mite ngen mah, ahi hang mite nget zah val a ngah thu um mite ding hi hang. Amen. Tua ahih manin maipha nakpi takin ah thupi a, i nu i pa maipha i ngah nangawn leitungah daupai lawh. Lai Siangtho sungah Esau le Jacob-te bang a pa i maipha ngah zaw tungah thupha kihawm zaw. Tua tak ciangin hih leitung mahmah khat veivei ei Zomite upna sungah nu le pa i a samsiat mite, nu le pa in thupha a piak loh mite, nu le pa tawh a kihau a kitawng mite nangawn khansih ahi zongin siatna tuah tak ciangin, aw, nu le pa thupha ngah loh ahi ve, nu le pa tawh kilem lo ahi ve ci-in ah kipulak hi. Tunin ka pulak nop thu in ah i nuntakna sungah Pasian maipha ngah hi ci-a Joseph i pulak in a masa ama bangkua sungah a nu a pa a sanggamte thu mangin a nu a pate huhin panpihin a nu a pate tawh kiho thei a, a sunmangte kemcingin amah pen Pasian hopih den, Pasian tawh om den ahih manin maipha ngah hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tunin nang maipha na ngah theih loh pen tunin ah Pasian tawh i omkhop loh man a tamzaw hi kha dingin ah lamen ing. Tua ahih manin Pasian hopih den, Pasian kiangah thu ngen den, Pasian kammal Lai Siangtho i sim den a leh Pasian ompihna ngah ding hang a, tua Pasian ompihna i ngah tak ciangin ah tukum i thubulphuh ahi maipha, ama maipha ngah ding hi hang. Tua maipha a ngah ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin Joseph pen a nuntakna sungah upna sungah a khauh pai mahmah mipa hi. Pasian um ngiat, Pasian a muang ngiat mipa hi Joseph pen. Pasian um ngiat, Pasian muang ngiat. Tina ama nuntakna mahmah pen a nu a pa bek hi lo. Aman ah Pasian na thei nginge, Pasian na bia nginge, Pasian kammal tawh na nungta ahih manin ah amah pen Pasian umin muang ahih manin ah i Lai Siangtho sungah i et tak ciangin a masa in ah Piancil a lian 37 a neu 12na, 27 i et tak ciangin ah a sanggamte muhdahna a thuakna ah ama i nuntak zia kimu hi. A pa in denin i Lai Siangtho simna sungah puan hampi silhsak, a teek zawh ciangin a neih a tapa ci-in ah i Lai Siangtho in gelh a, ahi hang i Lai Siangtho i et taktak ciangin ah hih Piancil 39:2-1na sungah amah pen Pasian tawh a omkhop man hi zen ahi ve. Tuni-in ah mi pen nasepna khawngah khat veivei i makaite in ah paktat huai mel lo hi napi-in ahi hang amau maipha ngah za khangkhang i cih khawng pen Pasian ompihna hiam bang hiam khat ei theih zawh loh khat peuhpeuh a nei mite tungah maipha a tung hi mawk in ah, tua pen Joseph-te unau sungah bangci om hiam cih leh maipha ngah a pa itna a muh takteh a sanggamte in hepkhiat ding, a sanggamte in lakkhiat ding, a sanggamte in muhdah in ah tuat mawk uh a, amah an a puak ding a, a pai kheukheu a sanggam pen zuak thuak hi. A zuakna thaman pen ni khat thaman bek hi ci zen hi. Mihing khat i man pen ni khat thaman bek tawh a sanggamte in Ishmael i mite tungah, Egypt mi nam khatte tungah a na zuak ahi hi. Tua ahih manin a nuntakna sungah bangci pan aman Pasian a itna mu hiam cih leh a sanggamte in a simmawh laitakin ah a sanggamte cih bangbang, tua mite a zuak ma-in ah a masa in bang tuak, va man ni, that ni a cih pen a sanggam khat in honkhia in that loin dum sungah khia, dum sung mah pan a sanggamte khat in ah amah lawmlawm, i sanggampa lawmlawm si hi i cih sangin ah tusi khat tawh laihsakin zuak zaw ni, hua galah mite om hi, zuak zaw ni, na i sanggampa nuntakna hu zaw ni, amah zong eima mi mah a cih teh hong zuak uh a, dum sung a khiasuk sanggamte i khut in dum sung pan Joseph nuntakna kikaito kik hi. I nuntakna sungah khat veivei haksa sa in ah, lungkham sa in, i kim le pam ah, i u i nau ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin, i khua le i tui sungah ahi zongin, i nasepna ahi zongin, Na lungkiat mahmah in mite in hong pampai hi, mite in hong tuancil hi, mite in hong simmawh hi, ka thugen hong ngai lo hi na cih laitakin nang tawh Pasian a om nak leh tua na cih mite mah zangin Topa in na nuntakna hong lamto kik ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Lungkia suak lo ding hi hang. Topa i belh nak a, Topa tawh i om nak a, Topa in hong tonpih nak leh tua hong khia khut in hong lamto khut suak ding hi. Tua ahih manin Joseph a nuntakna ah Pasian tawh om ahih manin a sanggamte in kaito kikin zuak a, amah adingin kumpi innsung tunna hi. Topa minthanna hi ta hen. Kumpi innsung hong tungin, a tomin hong pulak ning in ah, kumpi innsung hong tun tak ciang amah pen kumpi innsungah nuamtaka a nihna hong lahsak vo maw, i PowerPoint ah. Kumpi innsungah hong tun tak ciangin ah, Piancilna 39:7na le 9na i et takteh, Potiphar i a zi, Potiphar i a zi tawh hong kimu. Potiphar i zi tawh kimu, kumpi khat i a zi pen nguai, a mel nak hoih ding hi ven. Tua i zi tek pen mel hoih sa mahmah a, ngah lah a, i ngah lah vive hi lai ven maw, papite. Kumpi khat a, a ding mi khat in mi hoih pen teel thei, mi thahat pen teel thei, mi siam pen teel thei, mi hoih pen teel ding. Teel ciatciat ding ahih manin pil mahmah ding hi mawk ahi ve. Hoih mahmah ding hi mawk ahi ve. Limci mahmah ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin mi hoih mahmah mi khat tawh ama kumpi innsung hong tun takteh, tua kumpi innsungah bang hong tuak leuleu hiam cih leh, kaihna hong thuak ahi ve. Hih lai-ah limah hih dana kaihna thuak. Ute naute, nungakte, tangvalte, papite zong tuhunah lauhuai mahmah sem. Tunin nang, tuninah bangzah takin mite in hong zol zongin a tai ngiat dingin Topa in nang hong siam ta hen. Bangzah takin a zenna sungah na om phial zongin Joseph in taisana a om bangin, aman Pasian tawh omkhawm ahih manin, tua Pasian ompihna tel ahih manin, hih pen Pasian deih hi lo hi, hih pen Pasian in deih lo hi, hih pen Pasian in deih ngiat lo ahih manin kei sep ding kilawm lo hi ci. Joseph in Pasian tawh a omkhop lam tel lua ahih manin, kumpi inn sungah simtham mahmah ding hi. Potiphar zi inn ah aman a gel zawh zong sawt kha mai ding hi. Mun bit mahmah kha ding hi. Mite in ah mu het lo kha ding hi. Ahi hang Joseph tai teitei hi. Tua dingin thu-um mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Zu i gawl ciang, kei hong zu ne ngei ing. Zu nete mawh ka cihna hi lo. Zu i gawl tak ciangin ah, a zu ne i lawm teng tawh i kithuahna pan i khawl ah i tai kei leh kine kik kha hi. Zatepte zong tua bangmah hi. Tua mah bangin, tu laitakin ah zongsatna khat peuhpeuh ci ni, na khawl sawm a ahih leh tuni-in nang zong tua zongsatna a nei mite tawh tawlkhat limlim taisan phot in. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kum thak sungah i tonpih hisak ding hi hang. Zu gawl nuam in ah, i lawm teng mah tawh i kithuah nak leh lauhuai mahmah ahih manin, na lawmte tuni-in ah na husiat ding a om leh, taisan ding a om leh tuni-in Pasian maipha i ngah nangin, Pasian i itna mi sangin i ngah zawk nangin, Pasian ompihna mi sangin i ngah zawk nangin, taihsat theihte tuni-in ah taisan dingin i lungsim khentat ding hi hang. Joseph in taisan ngam hi. Pasian tawh omkhop lam tel lua hi. Tua Potiphar mah in ah, amah pen Potiphar mah in ah a nuntakna sungah mawhsakna a tetti dingin hih lai-ah a kaih cipak ni, a puan pen tawh hih bangin kei hong buan sawm hi, kei hong zahko sawm hi ci-in a puan tawh accuse, mawh lopi, mawhsakna tawh kumpipa tung thu hong khiat ciang, lam-et lohpi-in thong sungah hong tung hi. Amah maan hi, leitungah. Amah zong maan hi, a inn sungah zong maan hi, mi muhna ah zong amah maan lua hi. Ahi hang accuse, mawh lopi-a mawhsakna a tuah tak ciangin thong sungah hong tung hi. Tuni-in ute naute, nang adingin Jesu hong si hi. Mawh lopi mawhna thuakin, mawh lopi mawhsakna thuakin Tua Jesu in tuni-in a taisan ngam dingin Topa in nang hong ompih ngiat ta hen. Ute naute, siatna khat peuhpeuh va neh se lo ding hi hang. I duh i deih i zongsatna khat peuhpeuh khawl dingin na khentat leh, tua na khawl ding na khentat pen na lawm na gualte, ahih kei leh a mun na pai nawn loh kul a, na taisat kul hi. Tua ahih manin mite mawhsakna, Joseph pen kumpi inn sungah omin tua mite mawhsakna nasiatakin kumpinu i mawhsakna hong tunte kumpipa heh lua ahih manin ah thong sungah hong tung a, tua thong sungah hong tun tak ciangin ah 39, 21na ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Topa in Joseph ompih in ama tungah itna kiplak a, thongkempa muhna ah amah maipha a pia hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ning uh ai. Mite in na mawh loh napi mawh hi hong cih teitei laitakin, Topa in nang hong ompih peuh leh tuni-in na omna munah haksa mah suakta nai kei teh, ahi hang Topa in maipha musak veve hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Ute naute, ZBCM Tulsa pawlpi bei ding hi. ZBCM Tulsa pawlpi nungta zo nawn lo ding hi. Tuate omna ah, tuate omna ah, tuate pauzatna ah, tuate khuate ah nang ut maw hong kicih laitakin, hih mawhsakna bei kenteh, ahi hang Pasian in a maipha hong pia in biakinnpi hong pia hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Kei tha hi kei, ute naute, i pawlpi maipha hi. Thungenna na kisan tentenna hanga maipha i ngahna hi. Thungenna antanga na kahkahna hanga Topa maipha i ngahna hi. Khat guak i maipha ngahna hi kei. Man lopi-a hong kicih teiteinate i thuak cintenna in Pasian maipha i muhna ahi hi. Nang taksa tawh do sawm pahpah ken. Tua pen i maipha ngah nading hi zaw hi. 41, Piancil 41, 17na sungah i et tak ciangin ah, Pasian in ompih mawk ahih manin Pharaoh in mang hong man a, tua mang a mat nih, mang nih manin buhhum a hawm sagihte in buhhum a tak a nek tumna ci pak ni ahi zongin, tua tak ciangin bawngthau sagih pen bawnggawm sagih in a valh tumnate ahi zong mang hong mat takteh kumpipa inn sungah buaina tung zaw mawk hi. Joseph pen thong sungah om khiukheu, bangmah thei nawn lo. Potiphar tungah zong thukkik theihna nei nawn lo, kumpipa tungah a manna zong gen thei nawn lo, a kilei a kizuak ahih manin. Ahi hang Pharaoh inn sungah Topa na lianpi buaina tungsak a, Joseph loin buaina a veng lo dingin Topa na sem mawk hi. Joseph loin buaina a veng thei lo dingin Topa na sem a, mipil tampi om, misiam tampi om, mihoih tampi om, a tuamtuam aisan siam tampi om. Ahi hang kuaman tua mang khia thei lo ahih manin Pasian ompih Joseph thong sung pan kilakhia in kumpi inn sung tung kik hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, mimawh mahmah kim lai tuni-in ah hih in hong etsak in. A hoih het lo, a gilo mahmah nang le kei midik i tan theihna pen Jesu hang bek hi. Halleluiah. Tua Jesu in hong tatkhiat manin ei pen midik, mi siangtho in Topa in hong san mah bangin, Joseph pen Pasian in ompih ahih manin a mawh lohpina tawh thongkia ahih hang, tua a kiatna mun pen ama adingin zaletna, zakhanna, minthanna suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding uh ai. Tuni-in Joseph nuntakna mah bangin tuni-in ah na nuntakna sungah Topa in ah hong deihsak khat om, tua pen en tel lo. Mi in hong gensia, mi in hong hawmthawh, mi in hong kosia, en tel lo, pumpi taksa, si le sa tawh do sawm pahpah. Kamhat neh thu tawh do sawm pahpah. Hih theihna tawh do sawm pahpah. Tuate kimang lo a, Topa ompih a, do het lo a, Topa min tawh a thuakte tungah Topa in zakhanna pia lel hi ve aw. Halleluiah. Tuni-in na nasepna ah mite in hong simmawh kha hiam? Na sangkahna ah mite in hong simmawh kha hiam? Na paina hawhna ciah mite in hong simmawh kha hiam? Na taksa in do ken. Pasian maipha na ngah nak leh nang do kul nawn lo ding hi. Halleluiah. Tukum i thulupi ding hi. A thumna ka thugen nopna ah, Joseph in ah mawhmaisakna nei hi. A sanggamten hizah a bawlsia ahih hangin Joseph in ah mawhmaisakna nei in ah, Piancil a lian 45 neu 4-na i et tak ciangin ah, Joseph in ah a sanggamte pen itna tak tawh dawng kik hi. Tua dingin pawlpi mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin na cin lohna, na khasiatna om khanteh, itna tak tawh dawng kik lel in. Veina tak tawh dawng kik lel in. Aman thuk kik sawm lo hi. A lampi a huh theih nading, Israel mite a huh theih nading, a nu a pa a huh theih nading, a sanggamte Israel gam sunga kialtunna panin a suahtak theih nadingin amah kumpi in a kilap toh tak ciangin aman a sanggamte a dingin lampi honsak hi. Piancil a lian 50 neu 20. Piancil a lian 50na sungah 17, 20nate i et toh tak ciangin bang mu hiam cih leh, mite adingin thupha hi nuam ngiat hi Joseph pen. Tua ka dinmun hih ciang ka tunna pen note tungah ken na lian hong bawl, hong thuk kik dingin hong ngaihsun kei un sanggamte aw. Kei tunin note adingin Pasian in na hoih a sem ding, note nuntakna a piangsak dingin kei Topa'n hong mapaikholhsak ahi hi, ci. Halleluiah. Ute naute, tunin na nuntakna sungah Joseph bangin mite in hong mawhsak leh, Joseph bangin mite in thong hong khia ahi zongin, Joseph bangin mite in nang hong simmawh ahi zongin, Joseph in mite ading thupha hih ding hanciam mahmah a, kei mite mai-ah a mapai ka hi, Pasian deihna om hi, ci thei hi. Tua tak ciang Piancil 47na ah a innkuante nangawn, a sanggamte bawlsiatna, a sanggamte simmawhna teng ngaihsun loin, a nu a pa, a u a nau teng Goshen ah, Egypt gamah, leitang hoihna munah puakin, tenkhop ding, omkhop ding, nuntakkhop ding ciang ma a geel Joseph ahi hi. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah pawlpi mite, Efesa a lian 4 a neu 32na sungah, khat le khat khehpihin lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un, a cih mah bangin, tuni kum thak sungah tuni in ah ei tungah hong khialte a om khak leh tuni in ah mawh maisak thei dingin Topa'n na lungsim hong honsak ngiat ta hen. Kum thak sungah nang tungah, nang lal nading, nang hoih loh nadingin hong bawl, hong gensia kha ahi zongin a om khak leh, i Lai Siangtho om bangin khat le khat mawhna kimaisak ding Topa'n deih ahih manin ah lungsim nem tawh kiho ni. Thuk kik sawm kei ni. Khahkhia ni. Timote nihna a lian 4 a neu 7na ah, Timote nihna a lian 4 a neu 7na ah, kidemna ah ka hattawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi. Thu a man a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak ngingiai hi. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi. Kidemna ah ka hattawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu ah khotakin len khin zo ing. Tuni-in i nuntakna sungah Pasian maipha a ngahte in nu le pa thupha ngah hi. Halleluiah. Pasian maipha a ngahte in sung le pu thupha ngah hi. Pasian maipha a ngahte in mipi tangpi tangtate i thupha ngah hi. Pasian maipha a ngahte Pasian in a ompih manin maipha a ngah ahi hi. Tua ahih manin Joseph i nuntakna sungah i et tak ciangin, denin kong sim ahi Piancilna 39:2-1 ah, Joseph, Topa in Joseph ompih in ama tungah itna kip laka thong sungah a om laitak nangawnin maipha ngahin, a inn ah a om laitakin zong maipha ngahin, kumpi inn a tun tak ciang, Pharaoh kumpi inn sung a tun tak ciang, kumpi sangin a thunei zaw phialin panmun sangpi ah a tunna in amah Pasian tawh omkhawm hi. I vekpi in ah dingto ni. I vekpi in ah dingto ni. Tuni-in Pasian maipha i ngah nadingin, Topa aw, nang hong paisan ken, hong ompih in, hong paisan ken ci-in Topa Kha Siangtho sam ding hi hang. ZBCM Tulsa pawlpi Topa aw, hong ompih in. Hoih lohna khempeuh hong paisansak in, hong taisansak in, hong huh in Topa ci-in ah thu ngenin i vekpi-in ah hih kum thak ni-in kum khat sung i man ding thungetna, ki-apna nakpi takin ah nei nuam hi hang. Mite in a man lopi-in hong mawhsak kha inteh, mite in na hih lohnapi-in ah hong minsiasak kha inteh, Topa ompihna ngak peuh lecin tuate khempeuh hong lamto khut suak ding ahih manin, tuni-in i nuntakna sungah na maisak zawh loh ding mawhna om lo a, i Pasian Jesu in sisan tawh na mawhna khempeuh hong silsiang maisak khin ahih manin, maisak ding hi teh. Maisak ngiat ding hi teh. Kipawl theih kik ding, hanciam ding hi teh. Bang huh thei na hiam, bang lampi zonsak thei na hiam ci-in, amaute adingin lampi hoih lampi man i zonsakna in, mawhmaisakna i piakzawhna in Pasian mai-ah i maipha ngahna hong hi ding hi. Tua ahih manin Joseph bangin i nuntakna phatna la sa-in ah tu hun sungin na lungsim sungah kum khat sung na nuntaknate lungngai kik inla, i vekpi-in ah thu ngenin Topa mai-ah ki-ap khawm ding hi hang.